2014 ҫултанпа Раҫҫейре ача-пӑча спорчӗ парти проекчӗпе килӗшӳллӗн шкул спорт залӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен миллиард та 400 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, 32 миллионне Чӑваш Ене. Республикӑра кӑҫал 30 вӗренӳ учрежденийӗн спорт залӗсене юсанӑ. Ҫак кунсенче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски шкулӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнетнӗ зала уҫрӗҫ. 2003 ҫулта хута янӑ пӗлӳ ҫуртӗнче халиччен тӗплӗ юсав пулман. Душевойсем начарччӗ, туалетсем кивелчӗҫ, урайӗ лайӑхах марччӗ. Ну, япала кивелет-ха, ҫавӑнпа та Ку ӗҫ пӑрҫа ӗнтӗ, чӑнах та питӗ лайӑх. Ҫӗн чӳрече лартнӑ, пластиковый кантӑксем ӗнтӗ, алӑксене юстарнӑ, урайне ҫӗнӗрен саваласа лакировать тунӑ, душевойсене пӗтӗмпех ҫӗнетнӗ, плитка сарнӑ. Хӑтлӑ залшӑн вӗренекенсем те савӑннӑ. Халиччен физкультура урокӗсем ытларах урамра иртнӗ пулсан малашне баскетболла, волейболла выляма, сывлӑха ҫирӗплетме нимӗнле чӑрмав та пулмӗ. Спортзала ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн пирӗн унта ҫӳрес те ҫӳрес те килет. Кунта та кӑна выляс килет. Нумай чухне эпир кунта кӑна выляпӑр та халӗ. Малтанхи спортзалра эпир кадет пулнипе строевой тума вообще питӗ йывӑр пулнӑччӗ. А халь питӗ ҫӑмӑл, урисемне лартма ҫӑмӑл, йӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Шкулта ҫак кунах тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсене кадетсен ретне илчӗҫ. Ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем сумлӑ ята тивӗҫлӗ шайра тытса пыма шантарчӗҫ. Ача-пӑча спорчӗ проект пурнӑҫа кӗме пуҫланӑранпа пирӗн республикӑра 115 спорт залне юсанӑ. 2019 ҫулта тепӗр 19 шкулта 30 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тӑвасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.